APHLC pen cenglok dak pini inglong arat penangan ni tun cingrum lo ka cingrum nang ko theke la hen lo non lam don che to kalong long recap ke che a khepan ke pek det ke ne tum kroi thek the la pen la long recap close 2.3 labang so close bang prap jin ben apor do sek labang withdraw nang yi la withdraw de bang ke la kache tok tum lam don che tok tum moke bang jilangar ni alang ni tum nong no la pen thorki mo long alang ni tum se adai du ji la ke ni le tum kardak pen jelo la pen khepan kivir lut labang so a close 2.3 keche khepan long le ke pek det ke ni tum kroi thek the nang tum kroi mara tum la pen ke alang ni tum ning jeber tok so na thek long lo alang ni tum piniar ni anta ni tum chok che da no pu no piniar ni chi konkre kopia thelo sada ke hai CM tulam long hang kaning je ke kopilo Himanto Biswa Sarma si nai chuning redun long recap mate 10 sit ke che asophan mate open bi kong noi pe selang likin engje te la lam don che tok risi mang kang tang asong ka tum kopi se la bang so lang ke kloin den yi la ke la da ke tim kar biang long kalilo la da ke hai kamana tum mate la BJP ke chari asong tum la ke bidi kanglim etum inglong aso khai ban prap jin ben nang pavir lun nang bua abidi lang no se labang sonon ke klem lo la pen labang so a close bang ke komantun neta netum kroi kre la pen kar biang long di masa raring long so ke tum ke la ke deng mas deng delo labang so long recap ke che so ban ke peke athe la ke ini tum da ke do ke tribal area la ke paragraph 20 long da pulo la pen la dak labang so long ria long komat election contest long ma komat se vote jog long ma la ke paragraph 2.7 long se klar dak pen tok lo la si labang so 6 schedule pa phuk abang ke na tu ming to ring noi la pen la so close 2.3 ke prop jin pen withdraw sirak rakoi la se ni tum don inglong rat tum menta na tum lam don che to ka tum arat phana tum man pe na bi pen nang tum banang chuning ri lo la hen lo la se amut pe alam bang ke la lo ki dam tang September cheklo tarik khli la sit kep mane 10 sit open for all pu alam dona pu thak ni tum APSL sia song pen stame chedon dun de pu pini ni tum nengduk cho paklang as tim kar biang long tum hanstame ni tum na so nengduk la mang cho piklang lo lapen Assam state of hanstame lapen central atum hanstame la solam don bang ke chokche na daki tum kar biang long autonomous council da ke 6 schedule area pu chini det na phestame ili tum phan pini lason asai bang tum deng ponde do la sa hala risim kang tang ka tum nengkan koan pene chitiming phat ka chupa chek lapen alang tum la so mon sa mate la so mon sa malam don dan po kar biang long la so alam don bang la tum mesen dan po pu se kar biang long arat angkang pe tum stame aneng kharong lo sitame alang tum la so lam don bang ka chito gun da bang ke ni tum ta neng duk pik an lo la posi ili tum kar biang long la 6 schedule area chini det pe na phestame alang tum la soron ka chito gun bang ke chok chip pikan lo la se democratic